E ngā mana i ngā reo e oku rangatira, tēnā koutou, tēnā ra koutou katoa. Nau mai hoki mai anō ki tēnei whakāturanga me ki ko Waiata Joy, ki runga e te pukamata o Ngāti Hine FM, Hātea Kapahaka, a me tō tātou maraea pēhi āwiri. Nō reira nei rā te reo, o mihi ki a koutou katoa, tēnā koutou katoa. I tēnei wā, ta huri aku whakaro ki a rātou ko wheturangi tia, e ngā rangi tata nei, tō tātou kaumātua tērā ko hoki. Hoki tua, e taku hoa, e taku rangatira haere. Haere ki rātou, e tatari e whanganei a koe. Haere ki te tini ki te mano, ke reira koe oki ai. Nō reira moi mai, e te rangatira haere. Piti hono tātai hono rātou ki a rātou, hoki, haere. Piti hono tātai hono, hoki mai, ki tātou e tau nei, nō reira, e oku rangatira, e te iti e te rahi. Huri rauna te motu, a te ao whānui hoki, tēnā koutou, kia ora mai tātou. Kia ora everybody, it's Joby again for Waiata Joy. Thank you for joining us, and big mihi out to everybody. Last day, was it tonight? Tamaki. Tēnā koutou. Auntie Maud? If I was you fellas, I'll be travelling at like in the middle of the night rather than the old daytime. But kia kaha koutou. Kei konei tonu te kāinga, e tātari ana mo katou. So soon we'll get to see our whānau and get just safe travels to everybody that are thinking about travelling. Ka pai. My thoughts also now with the tua whānau, with my kaumātua. See, I got some kaumātua that are actually my friends. Hoki is one of those. Hoki tua. Him and I was fortunate and blessed to be able to hang out with him. Him and Toko Totoro, who's only just recently passed too. Both of these kaumātua were the kaumātua for Tikipunga High School for all of the time that I've been involved with the school, and it was an honour to actually work with both of them and to call them my friend. So, e taku hoa haere koe. Ka pai, let's sing a waiata. Au e te aroha. What am I trying to do? Au e... Too low now. Oh, hello, Nana. Sorry, yes, no, stop everything. Hi, Nana. How are you? Always good to see you there. You look so healthy. Oh, too high now. Aue, toru wha, aue, te aroha, ia aue, e te iwi, ora hei ha, e te iwi Māori, kuriti aki a mo, utai maki ngai te wakau te, orea ai ki te tau. O te kuku a te kai wakau. He no aroha, ora hei ha, wete ki atu ngā ua, e te hunga e te mamai ana, mai ai ia. E te iwi whakaro, e te iwi whakaro ne raku. Te reo, e taranga mai e, ora hei ha, vai aki a mau te potaitanga, e mea pai here nā te rangi mai e kawa, e ai te rangi mai. Au e mea roha ia, au e te iwi, oh hei ha, e te iwi Māori, kuriti aki a mo, utai naki runga I te wakau te, oea ai ki te tau.
te kupi. O te kupu a te kai whakaura. A he no aroha. Ora hui, hui ha. Wete ki atu ngā ua. E te unga e mamai ana a. Mai ai a. E te hui whakarana. E te whakaru atu. I te reo e karanga mai ne. Ora hui, hui ha. Whai aki a mau te kataitanga. E mea pai ere nā te ranga. I e kama uai te rongo pai. Kama uai te rongo pai. Ora hui, hui, hee-ha. Ka pai au e te aroha. As I keep thinking about Tāmaki, I think about my brother. Tonight I'm singing with my mum, so I don't know, we've been thinking about the bro, and hopefully he's watching. Can't wait to see you, bro. Aha ko what's happening and all of the blocks and everything. Hoki mai te kāinga, baby. I don't think we're coming that way. Every song tonight, of course, like usual, we sing them twice, and for the last few weeks we've been singing live, so you're going to get a bit of live, and sometimes we'll record them. We might do all sorts, just seeing how it goes for the people out there. So how do you like it tonight? Live and direct from Onerahira. Au e te aroha, second time through, kia kaha ki te waiata. Au e te aroha, ia. Au e te ora hui, hui ha. E te Māori puriti aki a mo. Kai naki unga I te waka o te ora ai ki te tau. O te kupu a te kai waka o. A he no aroha. Ora hui, hui ha. Wete ki au ngā ua. E te ungai e mamai ana a. Mai ai a. E te ui whakaroa. E te whakaroa atu. I te reo e koranga mai ne. Ora hui, hui ha. Kai aki a mau te kataitanga. E mea pai here nā te ranga. I e kama uai te ranga pai. Au e te aroha. Au e te aroha ia. Au e te iwi. Ora hui, hui ha. E te iwi Māori puriti aki a mo. Utai naki runga I te waka o te ora ai ki te tauranga. O te kupu, o te kupu a te kai a kaura. A he no aroha. Ora hui, hui ha. Wete ki atu ngā ua. E te ungai e mamai ana ka. Mai ai a. E te iwi last verse. E te whakaroa kia. I te reo e karanga mai ne. Ora hui, hui ha. Whai aki a mau te kotatanga. E mea pai here nā te ranga. I e kama uai te rongo pai. Kama uai te rongo pai. Hey, hey, ha! Of course,
source, that karanga, that call, that cry call comes from the Creator, it comes from God. When you need solace and you need something in your life, well, not only in those times, even in the good times, kia kaha, call out to God, even if it's just within yourself. And next, Waiata, mā te kahukura, karere te manu. Mā te kahukura. Whose favourite song is this? Auntie Vinny. Mā te kahukura. Mā te kahukura karere te manu. Karere koe. Kia tae atu koe ki te tamata. Wakato mai nā e. Mā te kahukura. Mā te kahukura karere te manu. Karere koe. Kia tae atu koe ki te tamata. Wakato mai nā e. Of course, this song can be personified in many ways of achievement throughout life, of achievement throughout just your learning, education, mātauranga journey. And then, but tonight we sing this for Hoki. Hoki, I know his korowai is full. And I'm ready to take that flight, and that flight to the highest of highs. To life, actually. It's not the end. So, me te matua. Ato na waka tūtaki tau i a taua, tēnei waiata, he waiata tangi mo. Nā te kahukura. Nā te kahukura karere te manu. Anga hune, karere koe. Rere marawana e. Kia tae atu koe ki te tamata. Wakato mai nā e. Mā te kahukura. Mā te kahukura karere te manu. Anga hune, karere koe. Rere marawana e. Kia tae atu koe ki te tamata. Wakato mai nā e. Maua na taku aroha. Maua na taku aroha. Whai a te rua te koe. E tō tikarere pai. E ngarawana e. Maua na taku aroha. Maua na
kahukura, karere te mana. Of course, adorning the bird with feathers then allows that bird to then take flight. That's true flight. Ka pai. Oh, te wero. Super song. I hope last week I said to check it out online. Look up te wero and or te reo karanga, a video will come up on YouTube of some kids at Glen Burby and Tiki from the primary school doing this song. Te reo karanga o te rā, te wero, i te tāti nā. Te reo karanga o te rā, te wero, te tāti nā. O tōku raura, kia ora e te ikitia, mana kitia, awhinatia te reo, ikitia, mana kitia, awhinatia te reo. E ra pama i te ha, e ra puana i te ha, o te mātauranga o te Māori. Te ngāti ka ngā Māori, ao tukunai. Ikitia, mana kitia, awhinatia. Ikitia, mana kitia, awhinatia te reo. Te reo karanga poruwha, te reo karanga o te rā, te wero te tātina, o tōku raura, kia ora e te ikitia, mana kitia, awhinatia, ikitia, mana kitia, awhinatia te wero. Ra puana, ra puana, i te ha, mai kasi, te mātauranga o te Pākehā, te ngāti ka ngā Māori, ao tupuna e kitia, mana kitia, awhinatia, ikitia, mana kitia, te wero, awhinatia te wero, awhinatia te wero. Oh, kia ora, Cousin Shah. How's Mum? How's the whānau down there? Kia ora. We miss you up here. Bring Mum. Ka pai. Awesome. Second time through, te reo karanga. Super song. Moana aroha. These are the songs we'll sing at Rapatinoa. Your fellow songs. Thank Joseph's Māori Girls. Here we go. Te reo karanga o te rā, te wero, i te tāti nā. Te reo karanga o te rā, te wero, te tāti nā. O tōku raura, kia ora e te ikitia, mana kitia, awhinatia, ikitia, mana kitia, awhinatia te wero. E ra puana i te ha, e ra puana i te ha, o te mātauranga o te Pākehā, te ngāti ka ngā Māori, ao tukunai. Ikitia, mana kitia, awhinatia, ikitia, mana kitia, awhinatia te wero. E ra puana i te ha, e ra puana i te ha, o te mātauranga o te Pākehā, te ngāti ka ngā Māori, ao tupuna e kitia, mana kitia, awhinatia,
Awhina tia te wero, awhina tia te wero, awhina tia te wero, te wero. I have this memory of the te wero, at the end of things. Is there a room where you would say te wero, te wero, te wero? I don't know. Eka weka weka. Tuia. Kabai. Tuia. Tēnā koutou te whānau. If it's your first time to Waiata Joy, Waiata Joy is simply singing Waiata for the joy of it. And we sing every song twice because no Beyonce here. Oh, yes, Mum's here. But it's here wāhanga ako. And ako's a super word where we're learning and we're teaching. So kia kaha ki te whakaako e nei mahi katoa. Was that too? Maybe. Too high for me now. Tēnā koe, Anita. Tuia ki aro. Tuia ki roko. Tuia ki wako. Karo no te po. Karo no te po. Karo no te o. To bind all things together, those things, good things, from above, from beneath, from within, and those things that surround you. This binding then happens. Ao te pō pō te ao. Now change those words, they must. We know it's pō I te tuatai, because mai te pō, ka puta ki te ao maram. So we first, ka rongo te pō, ka rongo te ao. So that'll be a change on the words there. Ka pai? Awesome. All right. Tutuia, top 5. Tuia ki runga, tuia ki ramu. Tuia ki roko. Tuia ki wahu, karu no te pō, karu no te pō, karu no te ao tui, tui tuia ki runga, tuia ki aro. Tuia ki wahu, karu no te pō, karu no te pō, karu no te ao tui, tui they call her Tui, Tuia, Tuia. And of course, you know a Tui out there. There's your auntie Tui, there's the cousin Tui, and there's a Tui year old.
ka pai, tuia ki ronga, tuia ki raro, tuia ki roto, tuia ki wao, ka rongo te pō, ka rongo te ao, tuia. Favourite all times, FT. Yeah, FT te rā, ka pai. It's pouring down with rain here. I was working outside, which is, we won't even go into that. But, kaha mai te ua. This song is telling the sun to come out. Kia te kōrero a taura. A kāre whiki mai te rā. Ko te ua. E moko. Ewhiti. Ewhiti. I te rā. O a te. I o iwi. Kia hiwara. Kia hiwara. Kia matara. Nā taonga. Tūpuna. Taonga. O nā mata. Kia kohatu. Kia kohatu. Kia tūpuna. Toki wai. Ua mai. Toki wai. Ua mai. Ki raro i o taonga. E tina. E korona. E whiti. E tira. O a te. I o iwi. Kia hiwara. Kia hiwara. Kia matara. Kia hiwara. Kia hiwara. Kia matara. Kia hiwara, kia hiwara, kia hiwara ki tēnei tuku, kia hiwara ki te rā tuku, kia tū, kia oho, kia matara. Be alert, be aware of everything that's going on. In the days of old, we have the taumata and stuff now, and you sit over there and they sit over there. No, the rangatira would sit anywhere. Tū mai te kai kōrero, mai ngā kōkona e whā o te whare. Nō reira, ko tērā kōrero. Kia hiwara, checking, make sure that you're alert. Just like the sun. Why rising up a sentinel to warm us up, bringing your people and giving life to all. E whitia te rā, written by Muriwai I Hākara, o Tāonga Māori. E whiti, e te rā, o hoa te, I o iwi. Kia hiwara, kia hiwara, kia matara. Awa tūpuna, ngā taonga. Tūpuna, taonga. O nā mata, kia kohatu. Kia kohatu, kia tūpuna. Toki wai. Ua mai. Toki wai. Ua mai. I ahu I o taonga. E tina. E tarama. E whiti.
Joy whānau, don't mind us when we're singing the songs. Some of these songs, they conjure up heaps of memories, and it's memories of people. This one, there's a photo of myself and my dad here somewhere at this house. And oh, it's at the back of me. And it was at that event. This is back in, I don't know, this is late, it's 89, 90. 90s? Yeah. 90, yeah. And we sang that song. Had a photo and we've still got it up here on the wall. So, yeah, ka pai. Ehine. Tēnei te pai o ngā waiata. Ehine. Ehine whakarongo mai. And we're talking to, well, specifically to a girl. A wahine. Whakarongo mai, listen. Ki te tangi o te ngākau. To the cry of my heart. Huri mai rā, kia mātou e tau nei. Turn to us that are here to support you. Aroha ana ki a koe e hine. And of course, more than love, but everything to you. E hine. Ka pai. So this is a song that remembers, well, it's support song, right? So kia kaha. Anei e Waiata tautoko. As I'm singing this song, I'm thinking of Bella, and then I think of my kuia, tana moke i te wani, te ngāwai. I'm thinking of my kuia down in Matamata, my nana. So it can be many things. So I remember all of you, and we sing this to anybody who feels the song's for you. E awutu ahine, e hine, kia kaha.
Kia kore Arohana Kia kore Kapai. Kia tu tātou waitai, no? Oh, got carried away with that one. He puru. Yeah, I can go and get a drink. Secretly, Mum, are you able to give me a drink? Oh, and get you one too. Thank you. Ka pai. He puru taitama. So we'll go from all the ine to he puru taitama. Viral young bull. He puru taitama toru. Ta. He puru taitama he. He puru taitama hoki. He puru taitama he. Taitama Kahaere, kahaere tāwai, irunga o tāpune oki. Ireira tāua wakari teritea, kakao tio tiai, uhe. Kakao tio tiai, he pūri taitama, pūri taitama e, pūri taitama hoki. He pūri taitama he pūri. Puri taitama e kahaere, kahaere tāua e, irunga o tāpune oki. Ireira tāua wakari teritea, kakao tio tiai e oge, kakao tio tiai e. Yamna, hea we hei. A song about the very old young bull, usually sung to old bulls. I don't know if I'm an old bull, but no, halfway there. Have a drink if you've been singing. If you haven't been singing, do not have a drink. Sorry, that's all the water. Someone forgot to fill it up again. Oh, Sally. Sally, you might. Sally. Nice you tell Sally. Fill the water. So he probably drink it all. He puru taitama, he's a hipuru. Heaven is puru taitama tanga. Taitama e, puru taitama e puru taitama e puru taitama e kahaere, kahaere tāua e, irunga o tāpune oki. Ireira tāua wakari teritea, kakao tio tiai e. Kakao tio tiai, he pūri taitama, pūri taitama e, pūri taitama oki. He pūri taitama e pūri taitama e kahaere, kahaere tāua e, irunga o tāpune oki. Ireira tāua wakari teritea, kakao tio tiai e, oe, kakao tio tiai e. Ana, hea wahi. Uncle not drunkle like us. Yes, I'm your uncle. I'm not your drunkle. Come on. Kapioi. Kapioi. Oh my gosh. Kapioi he tohu waro au kai ngā. E hoki mai rā, mai rā. Ka ki te atu tōi e rotaro tāna, e rotaro tāna. E kataka tāna mai rā. Tukana whetero, e tero mai, te ia o mātua. Kia ki te atu anu. Pupuhia e te hau kapohia mata. Kapioi e tohuaro o kainga. E hoki mai rā, e hoki mai rā. Ka te atu tōi e rotaro tāna, e rotaro tāna. E ka taka tāna mai rā.
whetero, mai te iau matua. Kia te atuano, kia te atuano, I toa taua e kanapara. Pupuhia I e te au kapoia tu mata. Kapi oi oi e tohu aroha o kainga. Kapi oi oi e tohu aroha o kainga. Hey, hey. Kapi oi oi, a song of joy, a song of the iwi being like Nan's favourite song, Tēnā koe, ka pai. I hope Nan's singing the Waiata. Join in with us. Ka pai, tag her in it. Yeah. Same one, yeah, same one. Ka pai, every song twice. If you've just joined us, because I don't know who's watching, but if you've just joined us, every song twice, and sing for the joy of singing. Words are there, and remember, words are reference only, eh, Mum? Yes. Words are reference only. Here we go. Kapi oi oi e tohu aroha o kainga. E hoki mai rā, e hoki mai rā, ka ki te apu e rotaro tāna, e ka pakapana mai rā. Tukana petero, tukana petero mai, te iau matua. Kia ki te apuanu, kia ki te apuanu, I toa taua e kanapara. Pupuhia I e te au whatoria tu mata. Kapi oi oi e tohu aroha o kainga. E hoki mai rā, e hoki mai rā, kia ki te apuanu. E rotaro tāna, e ka pakapana mai rā. Tukana petero mai, te iau matua. Kia ki te apuanu, I toa taua e kanapara. Pupuhia I e te au kapoia tu mata. Kapi oi oi e tohu aroha o kainga. Kapi oi oi e tohu aroha o kainga. Ia koe! Kapi oi oi. I learned that song when I went to Hawaii with the Tikipunga High School. Oh, motu hoki. That's the 2008. It's the same year as Sally was born. How old were you, Sally? 15. Wee! Cowboy. 13. 14? 13. Too feta. Just sing the songs, bro. Stick to the music. Too feta. Feta. Oh, shucks. I'm trying to think what the song was. Too low? I don't know. Alright. Too feta, kia rangi, tā maua, kia papatuanu. Lawhia, te tikura, e whakata mai nei. Hokia, te maua, whakataua. Unua te ra atua, e ra tangata huaki, te whatuma nawa. Tuwhera kia rangi. Tuwhera kia rangi, tā maua kia papatuanu. Lawhia, te tikura, e whakata mai nei. Hokia, te maua, honua te ra atua, e ra tangata huaki,
te whaio, ua ki te whaia. Tau a whia te tua e whakata mai nei. O ki a te maunga tatu, a tato ai. Tūwhera ki rangi nui, tēnei waiata, te waiata he ko are ngao. And are ngao is a Māori like type of Tai Chi. And of course, it's opening yourself up to all the elements and taking that within and using that energy. So kia kaha. Shucks, something about this waiata. Tūwhera. No, must have been a lie. Ka pai. It'll be recalled, within about 20 minutes. Tūwhera ki rangi nui, toru wha. Tūwhera ki rangi nui, tā maua ki a mamatua. Taua whia te tupua, e whakata mai nei. Tau ki a te maunga tātu whakata. Otoa te ira atua, ira tātua kia, e wātuna noa. Tūwhera ki a rangi, tūwhera ki a rangi, tā maua ki a mamatua. Taua whia te tupua, e whakata mai nei. Tau ki a te maunga tātu whakata ai. Otoa te ira atua, ira tangata ua kia, e whātuna noa. Fua ki te whaia, fua ki te whaia. Taua whia te tua e whakata mai nei. O ki a te maunga tātu whakata ai. Whoever that is that's ringing obviously doesn't watch Waiata Joy, no? Tell them that. Ka pai. What was I going to say about this song? I remember now. This song can... It was Auntie Mary. Oh, Auntie Mary. Well, you can ring Auntie Mary. Oh, my gosh. Auntie Mary, remember, forget. This song, I sung this with a particular group just earlier on in the year. And every time we would sing it, we'd go from really rowdiness and sort of macho-y thing to, oh, ko tau, te Māori, te wairua. This is a song that has that energy. So, te heikoko, Mataira, nānei tito. These are her kupu, and this is her waiata, are ngao. So check it out. Keep learning these waiata. Remember, this is a learning session, and we'll keep on learning about these waiata, who wrote them, where, appropriate use. But this is a good song just to bring tau to the place. Be present. Ka pai. Te tai whakarunga. Te tai whakarunga. Our last local song before we go. Alright. Tai whakarunga. Te tai whakarunga. Aue aue te aro. Oh, is that the right song? Not even. Aue aue te aro haere tai whakarunga. Te tai whakarunga. No maira haere maira. Ka mate maura mai. Ia mihi atu au. Aue aue te aroha haere mai. A hopu tai kama. E nenga tākani. E whakapai tai ake. I ngā iapau. A iwi i kia. Ngā
Tōru wha. Tai whakaronga. E tai whakaronga. No mai rā hai. Haere mai rā. Mate mauia mai. Kia mihi atu. Aue aue te aroha haere mai. Ka ropu tai kama. E nei whakahani. E whakamai mai ake. I runga i akau. Ngā iwi i kitia. Ngā puri puri tia. Aue aue. Awa watai. Aue. Aue aue. Awa watai. Oh, watorita. Kapai. Now this song, this is a song o te kāinga nei. And I'm speaking of te Tai Tokero. These are some of the songs, 101, that you should know for when we go to Waitangi. Now, of course, they say there's a in-person events at Waitangi this year. It doesn't stop us from going to Waitangi. So kia kaha, kei reira tonu a Waitangi, kei reira tonu a te ti. So kia kaha ki te waiata e nei waiata mō te Tai Tokero, te take. All right, here we go. Tai whakarunga. Aue aue te aroha haere mai. Te tai whakarunga. Te tai hakaru. No mai rā hai. Haere mai rā. Mate mauia mai. Kia mihi atu. Aue aue te aroha haere mai. Aropu tai kama. E nei ngā pahani. E whakamai mai ake. I runga i ahau. Ngā iwi i kitia. Ngā puri puri tia. Aue aue. Ngā watai. Tōru wha. E tai whakarunga. E tai whakarunga. No mai rā hai. Haere mai rā. Ngā mate mauia mai. Kia mihi atu. Aue aue te aroha haere mai. Ka ropu tai kama. E nei ngā pahani. E whakatai tai ake. I runga i ahau. Ngā iwi i kitia. Ngā puri puri tia. Aue aue. Ngā watai. Aue. Aue aue. Ngā watai. Tahi waturi wha. Oh yes, kapai. So we've got 2 more Waiata Joys before Christmas. So it must be the next one. Oh, it's Christmas like 2 weeks away. Wow. Kapai. Next Tuesday and Christmas Eve special. Ko wai o Santa. Ko hana ko ki. So we're Ki going mā to te do kōrero o next taku moko Tuesday tōna. and then Christmas Eve is a hopper special. Wow. We're going to do Tuesday and the Hopper, the Christmas Eve special. So tell your whānau, bring everyone on. You never know. Hopefully we're on. Ka pai. Wa ko taike mātou ki te mutunga o tēnei wahanga, mō tēnei rangi, mō tēnei pō. Nō reira mihi kawana ki o koutou, e taringa mai nei ki tēnei pahu nei. O tira, koutou rā e waiata tahi nei kia mātou o tō tātou kāinga. Nō reira tēnā koutou, mā te atua, koutou he manaki, he te aki atawhai. So we've come to the end of our Waiata Joy. We've still 2 songs to go. Our normal sign-off, Psalm 121, and of course the benediction. But special, mihi out there to all our tāmaki whānau.
Tonight is the night. It's raining up I here. think Uncle David is Me out the haere. It's going to the border. Those people that are going down, kia tūpato I ki runga I ngā rori. Beware of what's going on. Have a rest. Take it easy so that you can get to where you want to go to. And most of the people are just going to see their whānau. So kia kaha whānau, mā te atua tātou. All right, let's finish with the blessings. Ka ngā atua kanohi, ngā maua, te reira te awhina mo, no iha, te awhina mo, o te kaihanga o te rangi, o te whenua, o te kaihanga o te rangi, o te whenua. Ka ngā atua kanohi, ngā maua, te reira te awhina mo, no iha, te awhina mo, o te kaihanga o te rangi, o te whenua, o te kaihanga o te rangi, o te whenua. Kia tau kia tātou katoa, te atawhai o tō tātou ware ki ahu kraiti, me te aroha o te atua me te whiwhinga taitanga ki te wairua tapu ake. Ake tonu atu. E pā tēnei mātou pono ngai whakamumi te whakawhitāne ki a koe, toro mai toringa kā, toringa atawhai, ki runga e te whānau tua, I tēnei wā, me tō lātou pauri. Nō reira, tuku atu tō te wairua tō pononga hoki, ki roto ki a koe. Nō reira e pā, whakarohia, ki te motu whānau, te ao whānui me tēnei mea pehi tonu I a tātou. Nō reira, ko koe tēnā I whakakahangia, tātou katoa I roto I tō kororia, I roto I tō kaha. Nō reira e pā, nei anō mātou ino e te kia koe. Āmine. Kia tau. Kia tau. Kia tau. Te atawhai o te tātou. E atawhai o tō tātou e te aroha o te atu e te whiwhinga taitanga te wairua tātou. Te aha, e te whiwhinga taitanga I te wairua tātou.
Love you, Mum. Thank you, everybody. See you next week. Ka pai, Mauri ora, Waiata Joy. Waiata Joy.